Uɣaleɣ-d. Uɣaleɣ-d si ddɣel, d wid ihudden laṣel, ugin ad neddukel, kkaten-d arayen. Uɣaleɣ-d ar wid nḥemmel, yid-sen ad nkemmel, ɣas asif yeḥmel, abrid-nneɣ d win ɛlayen. Uɣaleɣ-d akken ad nergel, abrid ur senɣel, nnif yuɣal d ṣṣbel, i tzuliɣt i tesmarayen. Uɣaleɣ-d gar wid ireggmen, d wid yettasmen deg idammen, s ddɣel i sseɣlayen. Uɣaleɣ-d gar wid ireggmen, d wid yettasmen deg idammen, s ddɣel i sseɣlayen. Ugadeɣ leḥsab, ziɣ kullec yeqleb, win ɣelḍeɣ d iman-iw. Widak rriɣ d leḥbab, deg yisem-iw d aceṭṭab, nulfan-d d aɛdawen-iw. Win nwiɣ yeqrab, deg yir tagnit iɣab, yettraǧu nnger-iw. Tajmilt ugrireb. Tajmilt ugrireb, yemla-yi anda texreb, ziɣ idammen d askiddeb, ur yelli ḥedd s idis-iw. Tajmilt ugrireb, yemla-yi anda texreb, ziɣ idammen d askiddeb, ur yelli ḥedd d gma-inu. Tajmilt ugrireb, yemla-yi anda texreb, ziɣ idammen d askiddeb, ur yelli ḥedd s idis-iw. Anda llan wid refdeɣ, d wid deg ufus ṭṭfeɣ, ɣeṭṭaɣ weḥd-i d yiman-iw. Anda llan wid iwumi selfeɣ, ɣas nnig tezmert yid-sen beddeɣ, ttnamareɣ deg nnif-iw. Anda llan wid refdeɣ, d wid deg ufus ṭṭfeɣ, ɣeṭṭaɣ weḥd-i d yiman-iw. Anda llan wid iwumi selfeɣ, ɣas nnig tezmert yid-sen beddeɣ, ttnamareɣ di nnif-iw. Zenzen-iyi ifassen refdeɣ. Zenzen-iyi ifassen refdeɣ, ttaḍsan ttmuquleɣ, nedmeɣ ɣef leɛtab-iw. Di lkaɣeḍ yal yiwen jerdeɣ, deg umezruy n tlufa ad ten-sbeddeɣ, ɣas cfut ay arraw-iw, wid i yi-wten d idammen-iw. Uɣaleɣ-d. Uɣaleɣ-d ar wakal, anda izem yeckel, uccanen d imdukal, zlan tudert s tefrut. Uɣaleɣ-d deg wawal, yettruẓun s ccwal, sfuren idammen s leqwal, zayzayen tagmat, s ddɣel di tacut. Uɣaleɣ-d anda idammen ttaɣen irgazen akked wid ifazen, ttraǧun ijeǧǧigen n tefsut. Uɣaleɣ-d seg wid iḥeqren, gar wid inekren, ay yernu ur zmiren, kkaten-d arayen deffir teɣzut. Uɣaleɣ-d gar wid iheddren, ɣef gma-tsen samaren, d aberrani i xtaren, nnif ɣebban-as ṣṣut. Uɣaleɣ-d gar wid iheddren, ɣef gma-tsen samaren, d aberrani i xtaren, nnif ɣebban-as ṣṣut. Uɣaleɣ-d si ddɣel, d wid ihudden laṣel, ugin ad neddukel, kkaten-d arayen.